kachobai lake Miss Rwanda pulo. Athe idi vanglo pulote notice notice do nangji lapen ke neli hem ta kali lake alangtum labang ke political conspiracy lapen political motivated lapen vang masi vangve. Lasi neli ke aphrang pen lo ningkan thom phli pho aphrang lo. Nongsi neliphan pini allegation do pulote neli ke CBI si neli ke welcome lo. ED pen angsong ke ningkan phli pho aphrang nangtum chini nangtum channel hoi pen neli pangdak pon-ol. Jongsi Karbi Anglong Autonomous Council jurisdiction neli under kedo ahut kaprek kaprek department jongsi pini allegation do pulote, je neli ke ED pen aphu thulang CBI, CBI si neli ke kipulo latum aphan vang pini approve dolo te lake. Ansi ke lahai kapachethang tap, non malom nangtum ta chinilo je along tin a constituency tame Congress lapen APHLC nangdunjap nangdunjap nangtum theklonglo. West Karbi Anglong ke District Mahila Congress a committee a president pi pen chenglok angton si nangdunjaplo. Amreng along Mondol Congress pen chenglok angton nangdunjaplo. Nilip constituency Mondol Block Congress a president pen chenglok angton nangdapjilo. APHLC nangtum ta chinilo, arnivang si asuri suri aphai atum nangkejondun. Adon ke asuri suri amonit atum nangkejondun along tin constituency. Atumi hata Rongkhang, atumi dike Nilip, pini abang ke Singhason, dak asuri thom abak do nangtum theklongpo. Lahai amatsi non neliphan jongjong alam si halatum ke pulo je ladak ke alang hem ED kedo. ED dote nangtum ta channel along theklong-ik ente. Dak police kevang ba ED officer atum kevang. Lasi lahai ke mane neliphan nongnam nangkejoji aphan mate politically la conspiracy mane la politically la neliphan anong nangkejoji aphan si lahai ke keklem lake opposition atum akam lo ba akam lo nelitum akam nelitum klembomlo. Neli duty arnivang klembomlo lapen lahai kapachethang tap a channel atum aphan. Prag channel pen chenglok lapen ke ND24 pen chenglok, Pratidin pen chenglok neli defamation case pi-etlo lapen criminal case pi-etlo High Court along. Lasi alangtum aphan pini penap hearing dopo. Lapen sir, dak kisuman dak Karbi Anglong political atum tame inut banghini atum laso aputhak kejong apot ke nangli ahin pen. Neli ke alangtum kejong pulote approve do nangli, nangliphan pini chokche pu nangkejong, ba heno pini chonghu nangkejong ke, jate isi approve do nangji mate. Without proof ke koson alangtum nangji. Approve avepin pulote nangli thanglai jongtap re, soitap re, koi pitap re ke malo lo ya. Lake bang akam lo. Oh, ne kam ne klembomlo. Ko-an ma bang nangkejongtap, ko-an ma bang nangkeputap. Ansi arnivang le si monit atum ke nelong ke nangchepe-okdunji pu bang. Mo het tame Korkanthi ta arong pen nangdun thujapo pu ke. Lasi monit atum ko-an ma na, laso neliphan nangkejong rat ke chini. Development akam ta klembomlo. Karbi Anglong aphrang Congress kedo pen non kachingthur prekjak, prekjak asap sup theklonglo. Na, prekpik kalilang he, asap asi kachelar dolo, monsam dolo Karbi Anglong, lahai ta monit atum chinilo, lapen ke kaprek kaprek a political party atum ta ingraibomlo, lapen Team Karbi Anglong si nangchepe-okdunbomlo, lahai chinisi lake jongjong nangkejongpon ta, lahai alangtum akam lo, lake neke, pene lake ne chujeng lake klemji amonit ta kali nangtum chinilo ke lake. Tuliram Ronghang ke lake, rat aphan ke kaita klempibompo, 24 hours klempibompo, un-an ke klempibom. Bang hala nangkejong ta bang akam lo, neli keklem akam ta ne kam lo. Chokpo bo. La corruption pen lo si hem ke, nangli hem ke Neli hem nangtum chinilo, neli ke election thurthe ako pensi hadak intelligence ahem kachikip. Nangtum chinilo. Amat laso ahem foundation memedet amat crack hoilo, neli sopo ta first class company. Nangtum chinilo, Kache Construction pen chenglok, Inglong Construction, tovar pen chenglok, neli sopo akam keklem nangtum nani kaheno dak theklong ma. Ete akoi si pichon mati. Bang kam chong klemlo, farm klemlo, neli sopo kam klemlo puke nani ketok do ma. Mane politician asopo ba don arap kam klemlo puke tokte mati. Hodai jitu hem achikim ke lake alongle ta methang alongle. Neli si aphrang ke, neli si ke thikpon he. Sa neli sopo amen si neli bikok amatsi non alang. Halaso ahem abangke, dak abangke, chikli abang cheso crack chetlo, lapen foundation meme chairman ing dak ke Diphu ke, cherso ke crack dolo, hala dismantle kurilo, methang chikimlo, lake panana kuti ta ave mati, alangtum apeklang tap mati lake. Lake ko-an lo nangtum chini theklo, ahem ni tangte lang ete. Kuti ni thom bak do tahai, bang contract klem boi kete. Bang da kedoji aphan ke kechethiklo lake. Lasi bahai nangkejong tap alam, akoi kepitap lake bang akam lo. Kali ma kalang lake. Neli kachiklo ne sopo kimlo ne dodunpo lake. Kalang. Ne sopo ta bang arai do. CM asopo pule sakuri klemlo, contract klemlo, business klemlo. Pui kali mati, kalang ma kalang. Choi pon.